Xeyirli kez qadırlı dostlar, vaqt kulasan yazılmışlar sılbırı, hem bizim bugün studiyanın konağı köpten kötüp alınған bildirli, danlıqlı şahıs, Baskırstandığın xalıq şairi Miftahittin Akmolla hem Hediye Devletçin ismindeki edebi premiyalar alıyatı. Baskırstandığın at kalanған sangat işmekeri, Paçut bildiği ordeni kavaleri, danlıqlı jurnalist, tanılған publitsist, legendar baş müharrir, ruhlu deputat, zatlı, kotlu, bereketli, ziyalı, zavuklu, hıqlangız, birden bir Gülfiye Aznagül kızı Yunusova İdilbayeva. Hal mağıl Gülfiye bay. Hoş geldiniz. Bugün bizim oşu kurkem tabanğa kimler kilgen? Elbette onlar her biri bildiri şahıslar. Bunlar da bilebilir. Emelekin hedin, avuzlar buna avlardan isim şeriflerime tanıştırıldı. Hem nüyüsün tap olar hedin kungli hanında. Ular benim kungulime yakın kişiler elbette. Bunda ultralar iken, buna ilkin direktörden başlayıgalı. Kadim Ağay Aralbayev. Onu yaş saktan көріп білем. Anan da yaşarak saktan mektepte okuğandan şiirlerini okuyup bilem. Hem ömür boyuna tebeyteyiginde icraat yolunda, hem ömür boyuna buna icraat yolunda birge işlerge, ruhtaş bulurga, kayı bir orunda sirdaş bulurga, bir-birimizi köterimlep, icraatımız menen ortaklaşıp, bir-birimizi şulay yok anlap degen hamak bir idarala ağza bulup Yazıcılar Soyuzu'nda zamanında bir partiyala turgan kişiler bir hem indi Kadim Ağay kitap neşriyatının direktörü sakta menin baytakına kitaplarımdı sığaruda buluştu hem indi eli bulha bana onun şiirlerin bik yaratıp okup baram. Kadim Ağay turahında men baratik rahmetli buldum tipkine aytalam. Gülnur Yakupova. Gülnur'da men ahiretim tip avut tuturup aytalam. Bir gün ultralar hülöşüp de ultırdık ali. Şulay yok, biz yaştaşbız. Gafuri rayonu kızı. Gafuri'den bunda işe kösüp kilgəs, ul Başkırstan kızında işləni, birge işlənik. Ul təcrübeliyin ul vakitte rayon gazetesinde baytaqına yıllar işlep kilgəyini. İki tildile heybet bile. Ul Başkırstan kızın kütərişude, yanı geroylar da bu da. Hem özünün şiirleri menen bidep yiberude zor rol oynanı. Moskovga deputat bulup haylanıp ötüp gitkäs, ul menin urunda ben özüm kaldırdım, ol Başkırtıstan kızının baş müharriri bulup işlep de turdu. Bu yılmayıp ultırgan Sever hanım, şulay yok, ömür boyu men hıklanıp yaşagan henglim, yaktaşım, Elşehir rayonu kızı ol. Başkırtıstan'ın halk artistkası, bik motor oynayda, yırlayda, men onun yırdarın bir tuqtauhıd bir nese saat tınlarga ədirmin, tınlağanım da var. Kiselerinde katnaşkanım var, onun turahında makaleler de yazganım var. Hem benim icrattaşım tibeyt alam, benim baytakına yırdarımdı, bek motor etip yırdap veriyor. Svetlana Hakimova elbette. Gülnaz Kutuyeva, matur, bildeli şaire. Hem Galime, filologiya fenleri kandidatı. Hem şulay yok. Buna bir kişi aşağı Yumavika İlyasova tevde işlerine şundan hun deputat bulup gitti bitinde kusti hadir pensiyala bana şol bizim ikimizin urungala bana tegen itip jurnaldı sigara alıp bara halıq bilen işley. Aşığamın kişilerge ayta torgan huderim var. Aşığamın aldarımda artıla urderim var. Ayırmahan yerlerimden köpmekiler kullarımdan. Aşığamın toktatmalı yollarımdan.
Бүгінгі біздің тапсыруда Гүлфия Юнусованың ижад сыры бәхет тамғағы тұрмыш қиссаһы һәм оның ғұммен достары рухиятының бақсаһы. Гүлфия апай, бына шундай матур хөкімлі кішілер һәм бір кімді ашанмақ күп мұғымыр өткен, әйет хаманда шулық қығыз, бұна бүтәгізді, яшігіз, дәртлігіз, етегіз оңғанығыз. Меңе тыңғылық бермей бұна ұшы китап, илхам язмыштар. Һәм ұшы иынтықта бұна әр біргі тұрғандала Гүлфия ханым шул тіклі матур, ес кеткес очерктар, әсілер, интервьюлар yazған. Ұшы ешті, ештерге біргейіз шул тіклі оңғанлық, тілбір талантлық кәлем. Бұна несік арымайығы бір кішілі 20 кішіге тұрырлық, шул тіклін фидақарлық, тыңғыд қызмет, ұсталық. Гүлфия апай. Ол үшеуін әлі ол. Әлі бірі сықты, үшеуі сират күтіп ята. Бір үйренгіз тібетейік мекен, ол көңілге баласақтан халынғандар енді ол. Янес. Бұна ішемейсі тұрып болмай, несіктір ол қанға інген, кімгәдір, нендейдір, Йылы хыуд әйтке келе. Олардың ижад кішілері турасында бетінде бұл китап. Оны әдәби музей сығарды, грант отып, Гүлдер Сабитқады Мұратова етәксілігінде ие. Бұна әлі тағын шындай екі китап. Ол көбірек те болар ені үшеуден де артық. Бұл хәкелешме? Бұл хинен китабыңдың илхамлы язмыштар китабының yana bir üstünlük yağı var. Ömür boyuna yığan bizim haktagı, kalemdeşlerin hakkındaki fikirlerinde bir nüktege, fokuska toplagan kök toplap, şunday kitap çıkardın. Bu bizim yazmışta, hem hinin yazmışında. Şulaydır. Bizim yazmışlar elbette birge urilip uçken indi. Bir neyde kurda бірге аралашып яшаған кішілер біз бит. Әлі мен ұлтырала ойламағайным әлі ол. Сынапта һеҙҙең бөтәге тураһында ошо китапта сыҡҡан икән. Илһамлы яҙмыштар. Мен ҡабаттан баранда уҡып сыҡты, бына Ҡәҙим ағайҙың үҙенең яҙмышы, иҫ киткес ҡаһарманлыҡ бөтөлдө. Әсәһенең, атаһының, туғандарының бер киноға тырышлы яҙмыш. Гөлнур апай Яҡупова мына шул тиклем мәшәҡәтле, ауыр яҙмыш, ошо Ғафуриҙа йәшәгән тормошы, уның район гәзитендә эшләүе, Өфөгә күсеп килеүҙәре, бына был да үҙенә күрә бер рухи эссе, матурлык һәм батырлык. Шулық Светлананың матурлығына таматына дан йөрө. Һәм әлбиттә Гыназдың, йәштәрҙең ижадына шул тиклем иғтибарлыһы, шул тиклем яратып, уларды аңлап, уларды хөрмәтләп яҙғанһы. Бына бөгөн көндә миңә ҡала был бик кирәк күренешләр бит инде. Айырыуса интервью жанрында былай ғына кешене яратмайынса, хөрмәтмәйенсә эшләп яҙып булмай. Был журналисттар өсөн, башҡорт журналистика өсөн уҡыу әсбәбе. Бында бер штамп та студенттар өсөн, йөкмәткеһе лә бар, йүнәлешле бар, матур башҡорт теле бар әлбиттә. Ҡәҙим ағай, бына уҡыйым да һәм ышана алмайым. Бына шул тиклем ул дәүрҙә бит инде матур, дәртле, аҡыллы башҡорт шағирҙәр килә, бер быуын булып, бер төркөм булып. Һәм Гөлфия Юнусова барыбер айырылып тора. Бер кемгә оҡшамаған. Ул ваҡыт беренсе, иң йәше, бына унтырын һөргәндә бит әйтеләр, Гөлфия Юнусова иң йәше. Китабы сығы 12 йәшендә, депутат була иң йәш сағында, һәм башы орденала йәш ваҡытында бына күптәр мөғайында ҡабут бөтмәгәндәр, күптәр төндәр буйы йоҡламас тешен шағырлатҡандар, күптәр көнләшкәндәр, әммә һеҙ уны ҡабут иткәнһеҙ, бына уның булмышын, талантын танығанһығыҙ һәм башҡаларға әйтә белгәнегеҙ үҙегеҙҙең шундай йөрөҙөгөҙҙө һәм абруйлы фекерегеҙҙе. Әйҙәгеҙ. Гөлфия, беҙҙең әле студент саҡта уҡ беҙҙән алда китап сығарҙы ул. Миңә әле 3 көнө тигән китабы сыҡты. Шулай бит? Студент саҡта 2 китап сыҡты. Әле беҙ уҡып йөрөйбөҙ, юғары курста, улар саҡтана 2 курс түбән. Шуға иғтибар итте мин. Был мөғжизә нимәгә бәйле булды икән? Ул замандарда цензура, яуһыҙ, шундай абруйлы ағайҙар, яҙыусылар, тарапсан, уҫалдар. Әле ул мәктәп йылдарынан уҡ килә. Мәктәп йылдарында яҙған шиғырҙарына беренсе булып Рәмиғә иғтибар итте. Рәми Ғарипов. Ул хат яҙып ебәргән Гөлфиәгә.
шул тиклем өмет баглайым дигән, ләкин теге шигырьләр язып һаваланып китмә, башың әйләнмәһен дигән нидер дә бар, искәртүләр дә. Шуны тотты бит Гөлфия Азнагуловна. Ул шигырь кисәләрендә Башкорт дәүләт университетында шигырь укырга трибуна уга һүз бирһәләр, ул сыгала миңә әле бары 3 көнә, мин бит әле кыз кенә, олыларның һөйләгән аңламайым һич кенә дигән һүзне ул балалар тавышы менән укып ебәрһә, зал алкышлай торгайны. Менә шундай сактарды мин хәтерләйм. Һәм был талант дин буеннан, халкынан, ата-әсәһеннән килә. Менә шундай улар үстерә алгандар, унда рух бөеклеге һәм йырлы, моңлы күңел. 69 елда укуның беренче китабы сыкты бит инде. 71 елда мин кулыма кызымды алдым, ә ул икенче китабын кулына алды. Әмма без бер-беребезне ул вакытта күзмә-күз очрашканыбыз юк инде. Иң беренче очрашу безнең мин Өфөгә килгәс, 2004 елда иптәшемдә күсерделәр дә инде Өфөгә Башкортстан прокуратурасына. Шул вакытта кисәбенә уйлап ултырам, тапшыруда нимәләр исләрем, нинди тәхсираттарымды әйтерем икән дигәндә. Иң беренче килеп баса шундай күренеш. Мен барып индем, Гөлфия Азнагуловнаның редактор булгас бит инде Азнагуловна, буга һәммә яшьтәш дип кенә булмай. Мин килеп ишектә асы белән ул үзе өстәл артыннан йөгереп килеп сыгып, һәммә шагыйрә дип миңа кул бирде. Минем әле китабымда сыкмаган, ары-бире шигырьләрем күренгелә инде. Район газетаһы дигән мейестә янып йөргән вакыт инде. Азнагына өстәп кырсыккан. Шул беренче хүденән үк мин аны шулай күз алдыма китердем. Үзенә якын әйтте. Якын әйтте, бик нык якын әйтте. Һавалы караш ташламаны индеме, юкмы? Һавалы караш булманы. Юк, күзләре шундай янып тора, бәреп тора, уның темпераменты, ул әле лә шулай ул. Мин хокланам уның темпераментына, чөнки мин үзем әдрәк яйманрак бер кешемен инде. Гөлфия Азнагуловна. Халкы булмышы шундай. Булмышы шундай, Аллага шөкер. Шуннан шагыйрә дигәсендә мин әдрәк тынысланып киттем, үземсә нык тулкынланып ингәнем бит инде тәҗрибәле журналист булһам да, ул миннән һорай, "Һин нинди темаларга яза алаһың?" дип һорый бит инде. Мин әйтәм, "Бөтә темаларга алатыйм." Ул көлеп җибәрде, сыңгырлатып инде. Кыр казары күк тезелешеп, ияреп тә килә йылдарым. Улар минең үткән гомеркәем, йөрәгемдә тоям моңдарын. Ниндәй булһалар да ситяр түгел. Һәр кайһыһы тиңһез зур бүләк. Йыр каздарым мине өлкәнәйтеп, тезелһендәр ине күбрәк. Миңә әле тертләп китте төркем. Йыл каздарга капыл ни булды? Кыйга килеп, канат кагып, тагы бер каз килеп кушылды. Бұны тағы да осы кітапқа әйелім қайтам да, бұнда бітінде шул тіклім дайы шәхістер, бұна Зәйнәп апа Бейішева, Шәриф Бөкқұл, Уйлап қара, Мұстаға Кәрим, һәм бұна улардың юғынты, улардың фатиқа нинди болды, һәм бұна улардың көңілін асқысыңыз таптығыз. Уйлап қаран көптер бітінде бір бұуын, әр бір рылыша келе ұшы алтын бағандалар мен әдебиетіміздің алтын қазындалар менен. Сынап та мәкаләләр төрлесе языладыр. Әгәр дә редактор мин ниндидер бүлектә эшләһәм, редактор куша икән, мин ул кеше турында теләһәм дә, теләмәһәм дә язам. Был китаптагы мәкаләләр бары тик мин үзем теләп, үзем яраткан һәм иҗаттарын ниндидер кимәлдә өйрәнгән кеше буларак яздым. Һәм ул бөек язучыларыбыз менән бәхетемә каршы аралашып яшәргә
насип булды. Бәхеткә күрә. Әйе, бәхеткә күрә насип булды. Мостай агай менән аралашып йөрөнек, өйнә барып йөрөнек. Ул үҙелә сакыра торгайны, сыйыздарда бергә булдык. Бына суверенитет алган сакта, шунда пленумдарда бергә кәңәшләшеп сыгыш яһаган сактар булды. Язучылар хакында, тарих хакында һөйләшеп утырган сактар. Улар хәзер һагынып хәтерләргә калды. Шәриф агай мине Пионер журналына эшкә алды. Миңа союзга керергә рекомендация бирде. Бергә эшләнек, өлкән агай итеп, бер туган агай һымак кабул иттем. Ул Пионер журналында редактор. Мин бүлек мөдире бит инде. Шуннан һуң уның кисәләрен үткәрешеп йөргән сактар истә. Шәриф агайдың шигырьләрен, йырдарын белмәгән кеше юктыр. Бына шул вакытта ук аңлай инде ул. Уларның шундай югары кимәлдәге кешеләр икәнен, фронтовиктар бит инде бына әле 50, 60, 70 яшьләрен бергә үткәргән сактар истә. Зәйнәп апай Биишева, уларга ла мин килгән сакта барып йөрнем. Ул Сибайдың горком секретарына шылтыратып, бына Гөлфия Юнусованы партияга алыгыда әле бында редакциялар эшләргә һәйбәт булыр дип. Бында инде редакциялар анда мөхәррирлек турында һүз бармый әлбәттә. Хатын-кызлар әдине, өлкәннәр дә бары тик партия агзасы булырга тиешне. Менә шулай итеп улар мине килен итә язып та куйган әле. Зәйнәп апай шул вакыттан хәстәрләгән бит менә. Хәстәрләгән Рәшит Назаров. Рәшит Назаров минең агайым мине тигәнде мөгаен укыгандыр әле. Аның белән хат алыштык бит инде бит күрмәенсә. Мин Раевкала мәктәптә укыган сакта шигырьләрем сыккас, ул башлап шигырь язды. Шулай итеп мин халдат менән хат алыштым. Шуннан мин хат язмагас, ул нейтине тәүге халдат хатына ук шагыйрь булмагайы нишләп мин хат язырга әле дип уйлайм бит инде. Горур кыз кеше дип үземдә хис итәм. Ул хаттар хакланганмы һезнең архивыгызда бармы? Кайһылары бар, кайһылары югалды, кайһылары бар. Шуннан һуң мин әйтәм, шуннан һуң ул язган, шундый психолог булгандыр инде. Һеңлем, минең һеңлем юк, агайымдар бар, апайымдар бар, кустыларым бар. Һеңлем юк, һеңлем булып яз. Иптәшләрең әле шулай итеп әйт, минең агайым ул дип әйтте инде, һиңа уңайһыздыр дигән. Шу агайым булгас, агайым дип яздым инде. Шан фатаһын җибәрде. Бөтә андый фата әле миндә генә бар ине. Теге Залатауыз калаһынан, һеңлеһенә, агаһынан. Шуннан һуң аны күрергә барырга йөргән сакта, унан хат килде. Миңа кабат хат язмагыз дигән һәм аның дәвамы ул инде оҙаҡ мәҡәлә итеп һөйләргә кәрәк. Бына шул нәйләрҙе, уның ижады тураһында уйланып, өй ауылына ла бардым бит инде мин уның аҙаҡтан. Уйланып, ул ваҡытта аның ауырығанын да белмәйнем. Теге хаты килгәндә үпкәләп йөргән саҡтарым. Бына шуңа күрә ул әле лә миңә ул үҙе шул кимәлдәге шағир, һин һеңлем бул дип нарыҡлағас, мин үҙемде уның һеңлеһе итеп хис итәм. Әхиәр ағай Хакимов шул тиклем мине һеңлем дип ҡабул итте. Беҙ дин буйынан бит инде, ул Дәүләкән районынан. Бигерәк тә Мәскәүгә депутат булып үткәс, Лидия еңгә менән улар табын әҙерләп, миңә өйгә саҡырып алып, ҡунаҡ итеп, менә Мәскәү нидәре, ниндәй һорауҙарың, ниндәй тәҡдимдәрең һәм ниндәй үҙеңдең теге эс бошҡан саҡтарыңда килеп аңламаған Мәскәү тормошон аңламаған ваҡыттарыңда беҙҙең менән аралашып йөрө, һинең ағайың бит дип, аҙаҡтан минең турала бик матур мәҡәлә яҙҙы ул теге балалар әҙәбиәтендә тотҡан урынымды ҙур баһаланы. Бына уның полк улы икәнен белдем бит инде. Талына ҡунып, ниҙәр көткән булып, һайрай икән һары һандуғас. Нисек түҙһен ҡошҡай, минең серҙәш дуҫҡай, эскәйҙәре тулы моң булғас. Нисек түҙһен
Башкортстан кызында баш мөхәррирлеге. Олох Был үзе бер дәвер. Уйлап карагыз, 25 ел, 25 ел. Шуның 21-і баш редактор. Баш редактор, баш мөхәррир шундай татлы ла, газаплы ла, хокандыргыз да шундай эшмәкәрлек, хезмәт һәм иҗат. Храмке бана Гнаско Тыеванан ул бүген баш мөхәррир, шулай шагыйрә, талантлы шагыйрә, хиссиятле, моңлы шагыйрә. Мына нимә калган, мына барасактан килә бит Башкортстан кызы, һәр йортка узмады килә бит инде. Мына һинең беренче кыз бала буларак бына ошо журналга сорашуың. Башкортстан кызы ысынлап та безнең яраткан журналыбыз булды бит инде. Мин 14 яшымда Гөлфия апай безнең Ишкол авылына килде, Бел районы Ишкол авылына. Ул килде ядыслар менән Әсхал Әхмәт Кужа һәм Яныбай Хамматов менән. Ул вакытта милли мәсьәләләр шул хәтлем кыркау ине, шулай бит һәм Гөлфия апай шунда агайдарды бәхәсләшеп киткән агайдарды бик матур гына әйтеп туктатты һәм уны без шул хәтлем йөрәгебезгә якын алдык һәм дипломат булуы һәм уның шул хәтлем тавышының матурлыгы, йөрәгенең моңы мине әсир итте. Бuna шагыйрә нисек була икән, нисек итеп киенгән ул, нисек итеп ниндәй матур үзен тота халык алдында. Халык шул хәтлем уны яратты һәм шул хәтлем тәэсирләнеп кайттым. Ул вакытта мин шигырьләр яза идем, уның алдында ла бер 14 яшьле миңа. Һәм 7 класста укыганда һәм кайткаста мин тәэсирләнеп уга арнап шигырь яздым. Бөтәһе лә янлы кебек бында. Анау яткан алтын басудар, тик колак хал, туган еремә илһамланып шигырь укырдар. Тик колак хал, Куштарымды тыңла, йырдарында ниндәй моңдар бар, ишетмәйҙәр уны күрә белмәй, кемдең эсе керле, күңеле тар, кемдәр гүзәллеген күрә белә, һөйә белә туган ерендә, ундайҙарға ышанырға була, улар тора белә һүҙендә. Һәм ысынлап та мин нисәмә йылдар үткәстә әле лә әйтә беләм, әйтә алам. Гөлфия апай шул хәтлем үҙенең һүҙендә тора торган, шул хәтлем етди һәм шул хәтлем ул ышаныслы кеше тип. Сөнки беҙгә менә ул ҡалдырған битендә беҙҙең редакцияла күсәгелешлек, уның әйткән һүҙе Имабика апай Ильясованан ҡалған битендә һәм ул һаҡлап килгән һәм быуындар сылбыры менә беҙ әлеге ваҡытта беҙҙең редакция, беҙҙең команда шул хәтлем көслө, нимә өсөн ошо традицияларҙы тотҡан өсөн тип уйлайым. Хатта ул тыуҙырған рубрикалар һаман да беҙҙең бар. Уның әйткән һүҙҙәре, ул әйтте бит инде аҙна һайын йүгереп килеп китәм тип һәм уның ошо һәр бер минең күңелдәге хәрәкәтте хатта күҙәтә кеүек ул, сөнки ул күңеле менән борсола беҙҙең журнал өсөн, беҙҙең редакция өсөн. Ул беҙҙең бер фәрештә кеүек. Шуға беҙ аны яратабыҙ, һәр ваҡыт килеп инһә, осаҡлап алабыҙ, ул үҙе лә шул хәтлем асыҡ күңел менән килеп инә бит инде. Кем ул баш мөхәррир һәм бына ошо әйттек бит дәвер, Юнусова дәвере Башҡортостан ҡыҙының баш мөхәррирлеге һәм күпме талантлы шағирҙар үҫеп сыҡты, күпме йәштәргә ул майҙан бирҙе Гөлфия апай. Бына ни өсөн тап ул булды икән һәм бына бөгөн йылдар үткәс әйттең бит инде яҙмыштар сыбыры дауам итә. Бына уның мөхите, уның ошо дәвер һыҙаттары нисек иртә ҡалған, нимә һөйләйҙәр? Ғүмәр, бына уның мөхәррирлеге тураһында талапсан булдымы ул, йомшаҡ булдымы, нисек булған икән, үҙенең яратҡан кешеләре булдымы икән? Ул һәр ваҡыт кешеләргә әйтәләр бит инде, үҙеңдән башҡаны әүлиә тип бел, һәм ул бөтә кешеләргә лә үҙенә тиң тип һөйләшкән. Ул бер ҡасанда үҙен мин хужамын тип сабатаһын түргәлеп ултырмаған һәм кешеләрҙең ул ихтияждарын тоя белгән. Менә әйттеләр бит инде, йүгереп сығып китә торғайны машинаға ултырып тип һәм редакциясында ла ул редакциянан тышта ла эсендә лә шулай булған бит ул. Беҙҙең хатта оҙаҡ йылдар эшләгән Наиля Садриеваға хәтлем матбуғат хеҙмәткәре исеме алған. Шуға һәр береһенә уның һәр береһенә фатирлы иткән, һәр береһенә исемдәр алып биргән, һәр береһе уға рәхмәтле. Балаларын яҙылмышман ҡыҙыҡ Әле һаман беҙҙең шулай. Әле һаман беҙҙең ветерандарыбыҙ беҙҙе шул хәтлем яраталар, килеп торалар, ул ошо традиция дауам итә. Кисә генә әйттем уларға, ни тип, һеҙ беҙҙең һаман да беҙҙә һымаҡһығыҙ, һеҙ беҙҙең кешеләребеҙ, һеҙ беҙҙең хеҙмәткәрҙәр тип ысынлап та шул күңелдәшлек ҡалған һәм бер ваҡыт ҡыҙыҡ ҡына бер күренеш булды. Әлшәйҙәр эшләй ине лә һәм әбйәлилдәр эшләй ине. Хәҙер беҙҙә баймаҡтар да бар, әлшәйҙәр ҙә бар һәм ғафуриҙар ҙа бар, нуримандар ҙа бар. Мин әлшәйҙәрҙән берәүһен дә алырға туры килмәне.
шулай туры килде. Мин барганда бар ине наиләләр, мәсәлән. Калгандарын алган бит инде. Жума бик алдын иде Альмираны бана шулай. Беренче талап һәләт мөһере, бунда якташлык түгел бит инде. Һәләт бунда якташлык түгел, аларның эшләй алу һәләте. Әйе, шулай. Her şagirenin uzun yırsı var. Buna benim ifte kalgan Gürşit Payzayna şabiran Tatar şagirenin hem Klara Bulatova'nın şulayok. Buna benim yırsım bir heyte Sadece Süleymanova, bir heyte bitinde Elfiye Abzalova. Mine kalham Gülfiye Payzay'ın yırsı ol Sultan Hakimova. Yaktaşı. Şulay. Mumlu bir gün akşam alışla uzun süre gideceğim barıla Gülfiye Pay. Bana bir tevlerek Svetlana yaşarak sakta Tenzila Udanbayeva bilen konsertler koyup berüyünük. Ул минең 30 ярымды йырлайын. Әйе. Бана Светлана минең якташым буларак сынапта бәлки бер яктан булганга бер хәвесеп, бер һава хулап үскәнгәдер. Уның тавышы, бана минең тавышым булһа, шулай булыр инде дигән хәмәк. Чөнки шулай булырга теләр инем. Чөнки мин күңелемдән ул шигырьләрдә йырлап ядам. Моңланып ядам. Шигырьдең көйе белән мәгънәһе, көйе белән уның фикере туры килһә генә шигырь була. Әгәр дә уның көйе, әгәр дә моңы булмаһа, шигырьдә мин аны шигырь рәтенә кертеп алып тормайым. Бана ошо минең шул шигырьдә язгандагы моңды бирә Светлана. Ошо тиклем ардаклы шәхестәр менән бер өстәл артында кинәнеп, һеҙҙе тыңлап шатланып ултырам. Барығыҙ әлбиттә, һүҙһеҙ барлыҡ беҙҙең Башҡортостаныбыҙ һеҙҙе хөрмәт итә. Мин дә бик ғорурланып ултырам. Гөлфиә апай, әлбиттә, мин һеҙҙе бик хөрмәт итәм. Беҙ ысынлап та яҡташтар. Бер мәктәптә уҡыныҡ беҙ, бер уҡытыусыла, башҡорт теле әҙәбиәте уҡытыусыһы. Бер ваҡытта түгел инде, ул бит беҙҙең ул уҡытыусыбыҙ, Аллаға шөкөр, һаман да иҫән, Аллаға шөкөр, оҙон ғүмерле булһын Тайфа Шакирова. Габитова, ул Рәми Ғарипов белән бер класста уҡыған. Әйе, уға бик күп сәләмдәр тапшырғы килә, ошо тапшырыу аша. Тайфа апай, иҫән булһын Тайфа апа. Гөлфиә апай, әлбиттә, осрашыуҙарға килә торғайны. Беҙ уны бик яратып, мәктәп эскәмйәһенән уның килгәнен көтөп ала торғайныҡ. Шундай матур, йылы осрашыуҙар була торғайны. Тыуған яғыңа булған, дин буйҙарына булған, тәбиғәтенә булған һөйөүҙе шағирә күңеленән, шағирә теленән ишетеү ул ҙур мәртәбә, ҙур баһа һәм уның күҙлегенән тыңлағы килә ине. Ниндәйҙер дәрәжәлә сәнғәткә булған һөйөү шул шиғырҙар аша килә. Шиғырҙар яратып һөйләү, йырҙар йырлау, әлбиттә, Гөлфиә апай, һеҙҙең шиғырҙарығыҙ аша килә. Рәхмәт һеҙгә булғанығыҙ өсөн. Шунан мин әйтер инем, Гөлфиә апай, шулай бер осрашу ваҡытында мин дә сығыш яһаным культура һарайында. Һәм Гөлфиә апай мине Башҡортостан ҡыҙы журналына бына шундай бәләкәй генә фотомда сығарҙы. Мин шуны хәтерләмәйем дә. Ул шул ҡәҙәр минең өсөн ҡәҙерле ине. Ул шул ҡәҙәр. Минең Өфөлә туғандарыбыҙ юҡ беҙҙең. Барыһы ла бына ситтә, Самарала, Ульяновск яҡында. Әммә ләкин минең Өфөлә бер ҙә туғандарыбыҙ юҡ. Һәм бына Самараға барған ваҡытта миңә шул журналды күрһәтәләр. Улар өсөн шулай уҡ ҡәҙерле.
Мин сыққамын ул журналда инде шундай күңелгә канаттар үсеп киткән һәмәк бына шул исемдә калган. Һәм сәнгатькә юл бит инде Гөлфия апай, мына үзеңдә ышаныс етмәгән, булмаган, безнең заманда 4 елга бер тапкыр кабул итәләрне укуга сәнгать институтына. Һәм мин шулай да бына шул ышанысты ситтән күрерсен микән, минең Өфөлә Гөлфия апай бар. Минең бер кемемдә юк бүтән. Һәм мин юрәт итеп, бөтә бартырсылыгымды йыйып, Гөлфия апай янына редакцияга бардым. Гөлфия апай, бына һез әле һөйләнегез бит әле. Шул кадәр ярдәмсыл. Мин кем инде? Әмма ләкин ул, беләһегезме, Заһир ага Исмәгыйлевка шылтыратты. Агай, вакытың бармы? Минең әле булһа исемдә. Агай, вакытың бармы? Мин килеп китәм. Мин ышанмай торам. Шуннан ул мине үзенең Волганы ултыртып, сәнгать институтына алып барды. Заһир ага Исмәгыйлевка кирдек. Ул Гөлфия апай әйтә, бына ул йырлай. Мин каушап киттем инде. Мин әйтәм, нисек инде? Заһир агай уйнап ебәрде һәм миңа йырларга куштылар. Сразу экзамен. Яз киләлә китә. Шуннан шуны бер-ике ниткәс охшаттылар булар. Менә билләһ итеп әйтәм, вокал бүлегенә. Мин куркып калдым. Әйе. Шуннан ул уку елы башлангайны. Һәм мине укырга, мин әйтәм, юк, мин 2нче елга, мин йылылык алдым, мин күңелемә канаттар алдым, мин ышаныс күрдем уларның йөзендә. Һәм мин 2нче елына укырга инеп киттем. Гөлфия апай, һезнең рәхмәттән, һезнең ризалыктан. Шуның өстендә мин һезгә зур рәхмәтләремне әйтеп, шул вакытта сәскә һез килгәнмен икән. Әмма ләкин бына әле мөмкин булһа шу бәләкәй генә ошо гөлләмәләрдә һезгә бүләк итәм. Гөлфия апай, мин һезне бик яратам. Рәхмәт инде әле бит. Рәхмәт туганым. Минең йырларымды йырлап йөрү үзе миңа зур бәхет, зур ярдәм әле ул. Рәхмәт Гөлфия апай. Рәхмәт. Başım
Хәдим ағай, бына Гүлфия Юнусова турында әйткән сакта, шундай сагыштыру. Бына назлы Гүлфия, сәмле Гүлфия, хисле Гүлфия һәм уфал Гүлфия. Бына ни өсөн был хәбәрде мен бүген әйтәмен, ирид барак хәзгә мөрәҗәгать итәмен. Бына уның депутатлыгы сыры. Бу турыда күп һөйләнелде, күп язылды, күп бәхәсләр купты. Bir Gülfiye hem 6 ир депутат. Buna olmaları yıkamda min uyalıp koyamam, ıstağfurla tövbem. Oşı hükümlü, nazlı, nezaketli hanıma küp mü şekil gırgıttılar, küp mü bısraklık, nesik tüzdiyken, nesik sıktıyken. Yani etken sıfatlardan bütünle Gülfiye Aznagul'un var. Onda sayalık da, batırlık da, matırlık da, müng da, көңіл дарияға, көңіл хистері бүтәхілі болғанға көре ол еңіп сығалды дейді, мына шындай ауырлықтардыла. Хәм депутат дегесті ол темір кіші түгіл, ол ябай ғадати кіші. Кіші менің аралаша алмаға, кішінің тұрмышын, язмыштарды білмеге, ол халықтың илсеге бұла алмай бітін, халықтың вакилі. Тағла неметей береді депутатты? Мұнда Бірян районының хау басқанда, ол бетінде көпме ярдам алып қайтқан ол Мәскәуден. Ақса көсірілді. Оның арқағында ғана, оның бір хүзі арқағында, Башқұрстан қыды бойынса еріхәк, Башқұрстан қыды тихәк Гүлфия Юнусова тип кішілер таныйдарсын ки, оның ярдамы кішілерге халыққа көп болған бетінде. Башқұрстан қыдына әлі хамында қатын қыддар келе, сүнки олар ярдам хорап келелер. Олар бізде таяныс һәм өздерінің әхиреттерін көре. Ол шулай Гүлфия апай қалдырған бізге аманат енді ол yola. Башқұрстан қыды журналында ішлеу дәуірі, Гүлфия Юнусованың ішлеу дәуірі. Ол тарихқа қалды, һәм мұны кіші ұнытмай. Біздің бұғын ұнытмағас Гүлназдар бұғынла давам ете. Рух ақсылары бар, давам етішлері аманатты. Еш бұғын боларақ ол давам ете. Шоу көрі мұна оның депутат болған ұсырындағы вақиғалар. Өде бір хилерлік әбір мен ұлтырла yazғанмын да. Мұна әлігі бүгінгі күнде депутаттар ұшылайтып сағшияйдар ма? Мен оларға теге хырау қоям ғана, ғайыплемейім. Ғайыплемейім. Бүтәхілі батырсылық итіп, шулайтып сағшияй армайдар. Гүлфия Юнусова, Гүлфия Азнагуловна депутат сағында трибунаға сығып, дәулет думаһында Башқұрстандағы фажиғалар хақында теге хау басау күпме бір еңге зиян келдерді, қаза кетірді. Анда шундай ауыр сұрақтар. Халықтың хырауына бір жауап болса, икісінен дәулет кемелінде шуны харита алды бетінде. Һәм сынапта ақса бөлінді. Анда ақса ғана түгел, материал ресурстарда берілді. Трактордар анда шунан хатта яғылық материалдарына теклім бүлінген. Ресей хөкүмәте мұна шуны бүлді. Бұл бик зор оңышыны, қазаныш болды сынапта. Ябай башқұрт қаттының қағырманлығы. Қағырманлығы. Әгер де депутат шуны қозғатмаға. Рухи бәлуәнлік бұл. Депутат шуны қозғатмаға, ол үндешме өтерді кетер. Яз теге хау таша, шунан хау адақ тартыла бетінде. Шулай тирді қойырдарыны барыбір, өзінің мақсатына үлгешті. Зур оңыш болды, қазаныш болды еткен сәйдір. Әлі мұна язғысылардың форум өтті бетінде, шындала Гүлфия апай тіл хақсығы боларақ әйтті бетінде, біздің язғысылар әуден болғандарыны һәм бүті емгият іштәріндері оларды ла қатыштырға тип, Ради Фәрит олына шындай тәқдим мендірді. Һәм бізді мұна әлігі уақытта Хабантойдарға
шундай кунак итеп йөртәләр һәм без башкорт телен яңгыратабыз. Кунак итеп түгел, халык менән аралашырга, һүз әйтергә, эшләргә. Һүз әйтергә, башкорт теле яңгыраһын дип. Шулай шул. Теге кунак булып кайтырга миндә булдыралар. Һүз әйтергә кирәк. Һүз бирәләр бит. Майдандар буш торды бит инде. Шагыйрь ишетелмәгән нисә еллар буе бушлык. Мин дә шуны әйтергә теләгәйнем. Халыктың йөрәгенә үтерлек һүз әйтергә кирәк бит инде. Нигә килдең? Динем һөюемә. Үтеп киткәс, яшьлек вакыттар. Алдым уны калын боз астына. Өстенә яптым халкын кар. Бердән бер көн сыерсыгым мине тәҙрә сиртеп тышка сакырды. Нимә күрәм? Умырзая сыккан, бузды ватып, ярып ак карды. Һөюемде таш астына алдым, котылырмын тинем мөгаен. Иртән торһам, кая таш өстенә үсеп сыккан нәфис ак кайын. Һөюемде күк диңгеҙгә алдым, сығалмаҫ дип диңгеҙ ярына. Бер аҙҙан алтын балыҡ булып, йөҙөп килеп еткән яныма. Күккә аттым илап һөйөүемде, болоттарға инеп уралһын. Тыныс булыр миңә, башҡаларға, тик юғалһын ғына, юғалһын. Болоттарҙы белеп, яшен яшнәй, күк-күкрәй ярһып тауҙарҙа. Һөйөүем шулай ҡайтып килә. Ҡайҙа ҡасайым һуң, ҡайҙарға? Бөтәһе лә белгән Аҡҡош күлен хәтерегеҙгә төшөрәм. Иҫ киткес ундағы тәрән моң ята бит инде. Тағы килдем Аҡҡош күленә тибет. Һәм уның улдарына яҙған шиғырҙарын иҫенә төшөрһәң, унда яландарҙа ҡыңғырауҙар сыңлап киткән һымаҡ. Унда күҙ алдына картиналар килә, һәм шул хәтлем күңелгә йылы картиналар килә. Уның рәссамлығы ла бында сағыла. Шул уҡ ваҡытта һүҙҙең бәҫен белеп, ваҡытында әйтә торған һүҙҙе, һәм уның образлылыҡты, кешеләрҙең күңелен нескә тойоуы. Шиғриәтенең балаларса ихласлығы, нимәгә балалар ярата, сөнки ул шул хәтлем ихлас бит инде. Гөлфиәнең ижады менән үҙенең шәхсиәте иҫ киткес камил гармонияла йәшәй. Шиғырҙары яҡты, ҡояшлы, һәм уның әҫәрҙәре шиғырҙары тураһында мәҡәлә яҙалар. Ҡояшлы шиғриәт, исемдәре үк шулай. Әйтте, Мустакәрим әйткән бит инде, әкиәт инде үҙе. Шул тиклем яғымлы, яҡты шиғриәт. Мин уның тураһында байтаҡ мәҡәләләр яҙҙым. Мәҫәлән, берәүһенең исеме инде уның ҡояшлы донъяһында. Һәм ул үҙенең күңеле, шәхсиәте, уның эске донъяһы, булмышы шундай. Шиғриәте ниндәй, булмышы ла шундай. Бар бөтөнләй айырмалы йәшәгән шиғриәте, иҫ киткес матур, ҡояшлы, шундай. Төпкә эске донъяһына ҡараһаң, саҡ ҡына икенсерәк. Ваҡыт ҡоласа тапшырыуына бик уңайлы тура килә. Гөлфиә Азнағолованың үҙенең яҙмышы ла, үҙенең ижад яҙмышы ла. Ниндәй дәүерҙәрҙе үттек беҙ әле, һөйләшкәндә генә лә менә шулай. Уның Башҡортостан ҡыҙына биргән ғүмер арналған, шунан һуң халыҡ вәкиле, халыҡтан һайланған вәкил депутат булараҡ күпме кисерештәр үткәргән. Һәм бер генә йылдар түгел бит, беренсе йылдар. Үҙебеҙҙә лә, Мәскәүҙә лә, Башҡортостанда ла. Менә ошолар бөтәһе лә уны шағирә булараҡ сыныҡтырған. Ниндәй уңған хужабикә лә Мирас Хәмзә улына ҡатын, ул да бит инде ижад кешеһе шулай бит. Уның менән
қарап, оны бала шикелле, ул да ижад иткән, уның да ижады тос бит, романдар язган һәм галим буларак танылган. Шулай ук улдары береһе шул хәтлемәе композитор, береһе шулай ук әдәбият өлкәһендә лә танылган, сәясмән буларак та танылган Артур Иделбаев һәм Урал Тарихсы. Мен Урал хакында әйтер идем. Без бала сакта шулай ук теге мәктәп менән килеп, мәктәп балалары шунда Урал килеп фортепианода уйнап, үзенең көйләрен без шулай ук шаккатабыз бит инде. Менә бигрәк тә уелып калган Уралдың шулай киләсәктә уның данлыклы композитор булып китерә. Әле безнең театрыбызда эшләп йөри, бик уңышлы эшләп йөри. Хәзер ул шундай матур балаларга өләсә, шулай бит уларның баллары башкорт телендә һөйләшә. Ейәнсәрегез. Шундай акыллы, талантлы, гыллы, шул тиклем иҗади камарлы бына Ирхан, Аникай үзе мәтәлә, үзе бер модель битендә актриса булалар инде, Аникай, әмма шундай авыр һөнәрдә һәлакән битендә Зарина, үзенә күрә рухлы, илгә охшаган, сәмле, хатта сая кызыкай битендә, менә максатлы кызыкай. Алар менән мин очрашырга яратам. Бәләкәй сакта алар әле белмәс борын ук. Юрияттә сакта ук мин улар янына асык итеп киенеп бара инем. Мәсәлән, улар менән улар сөйләшә инем. Тилләре саккан вакытта мине шулай хәтерләһендәр дип. Булды шундай сактар бернисек тә күлеп булмай. Менә ул вакытта шул балаларым янына, янсәрләрем янына барып, улар менән уйнап, улар төрле кызыктар һөйләп, үзләренең балалар баксасында яки мәктәптә нәмә эшләгәннәрен һөйләһәләр, мин инде шаркылдап, көлеп, бергә уйнап, күңелем булып кайтып китә торгайным. Улар мине шундай күңел төшү озакка китә, күңел төшүләрде озакка ебәрмәнеләр. Гөлфия Юнусова, йөрәгемдә һиннән һагыш калды. Яшермәсем миннән карашыңды. Яратмау хис гаеп түгел дә. Күңел бит ул кояш кебек азат. Боерык биреп булмай күңелгә. Юлыбызды язмыштап килтерһә, күҙҙәремә тура карап үт. Юлдарыңа сығып борсылдырмам, шикләнмәсә яшәһин берүк. Йөрәгемдә һиннән һагыш калды. Үзе татлы, үзе төтөнле, ғүмер буе тулып-тулышып та йырланмаган бер йыр шикелле. İşiteyim bağlarımda, işiteyim giderektim. Күпме әле күрәһем бар, күрәемсе күберәктим. Айырмаһын ярдарымдан, күпме килер қолдарымдан. Ашығамын, ашығамын, тоқтатмағы yollarımdan. Aşığamın, toxtatmağı yollarımdan. Көтін мені яр хоядым, көтін мені алтын көдім.